Saiki makalah kang kambe papat ku ngene. Kala dawuh sapa Umar radhiyallahu anhu. Muga-muga ngridani sapa Allah anhu sange Umar. Wa jazahu lan malas sapa Allah ing Umar an ummati Muhammadin sange umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam malas khairan ing kaapian. Dawuh Sayyidina Umar inna wa satuna wa ta'ala katama iku nutupi sapa Allah sitatan ing barang 6. Minal khisali sange pira-pira tingkah ditutupi fisitatin ing dalem 6 minal asyai sange pira-pira perkara. Katama nutupi sapa Allah taala ar-ridha ing ridha ditutupi fi taatin ing dalem siji taat minat taati sange pira-pira taat. Dia cita supaya tenanan sapa annasu manusa fi jam'i taati ing dalem sakabehane taat. Roja'a ayyusadifuha krana arep-arep yen to metuki sapa wong ha ing taat. Maksudnya metuki secara kebenaran. Fala juzu mung ora wenang lana kedhi kita anu hakira ing yen to nyepelekno kita taatan ing taat. Walau saghiratan senajan to cilik jidan kelan banget. Ya ana krana sak temene kelakuan rubama kana terkadang ana apa ridhone Allah taala fiha iku ing dalam taat. Wa katamalan nyembunyekno sapa wa ta'ala al-ghadaba ing dukane Allah fi maksiat ing dalam maksiat minal ma'asi sang boro-boro maksiat. Yastani supaya ngeduwi ha ing maksiat sapa anasu manusa. Khasyatal wuqu'i karana wedi tumiba fihi ing dalam ghadab. Fala juzu mung ora wenang lisaksen kedhe wong suci. Apa ayu hakira ing yen to nyepelekno sapa ahad maksiatan ing maksiat. Wa intaqat serajan to cilik apa maksiat jidan kelan banget. Ya ana krana sak temne wong layak lamu ora ngerti sapa wong. Anahu ing sak temne kelakuan iku yakunu terkadang ana fi ing dalem maksiat apa khodobu apa dukane Allah taala. Wa karabalan nyembunyekno sapa wa taala Lailatul Qadri ing Lailatul Qadar fi syahr Ramadan ing dalem wulan Ramadan. Ya staita supaya tenanan sapa anasu manusa fi ihya'i jami syahr Ramadan ing dalem nguripno sekabiane wulan Ramadan bil ibadah lan ibadah. Fa inna ajra nafli mongko satemene ganjarane kesunatan uga ajril fardhi kodene ganjaran fardhu fi khairi ing dalem Ramadan. Kama kodene keterangan fil hadis ing dalam hadis. Bal qala balik dawuh sapa Nakhai Imam Nakhai dawuh ngene. Rakaatun desa rakaat fi ing dalam Ramadan wa afdhalul utama min alfi rakaatin dinimbang 1000 rakaat fi ghairihi ing dalam liyane Ramadan. Wa tasbihatun utai sak tasbihan fi ing dalam Ramadan wa afdhalul utama min alfi tasbihatin dibanding 1000 tasbihan fi ghairihi ing dalam liyane Ramadan. Waliyas taitulan sebab tenanan sapa wong akeh fi ihya ilaya lihi ing dalam ngurip-ngurip bengi-bengine Ramadan. Roja ayu sodifu karena arep-arep yen to nepaki sapa wong akeh, metuki sapa wong akeh, metuki sing tepakan iki musodafah. Lailatul Qadri ing malam Lailatul Qadar. Fa inna ham go sak temene Lailatul Qadri khairun wa bi min alfi syahrin dibanding 1000 wulan. Wa ya ta alfi syahrin salasun telu wa samanuna lan 80 apane sanatan taune wa arba'atu asyrin 4 wulan. Berarti 83 tahun 4 bulan itu pas berapa? 1000 bulan. Wa fi hadis Tabrani lan iku tetep dalam hadis Tabrani marfu'an Khalidin rafa'na diangkat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Inna man sa'tamne wong sana kang zina sapa man fi ing dalam Ramadan. Aw syariba to ngombe sapa man khamron ing arak la'anahu wa. Mongko nglaknati ing man sapa Allah wa man lan wong samawati kang ing boro-boro langit ila misli maring sepadane iki minal khalisani ngari taun sekedua. Wong sing zina ning Ramadan utawa ngombe arak ning Ramadan dilaknati Allah malaikat sampai Ramadan berikutnya. Fa inaman mongko sak temene wong mata kang mati sapa man qabla ayu dika. Sedurunge yen to metuki sapa man Ramadan ing Ramadan iku falesat mongko ora ana iku lahu kediman. Inta wa mumbe Allah apa hasanatun kaapian. Yataki kang iso jaga apa sapa wong biya kelan hasanah anara sangka neraka jahanam. Fataku mongko wedi sira kabeh Allah ing wa fi syahr Ramadan ing dalem bulan Ramadan. Fa innal hasanati mongko sak temene pira-pira kaapian itu doafu. Iku den lipat-lipat napa hasanah fi ing dalam Ramadan mala doafu. Kang ora den lipat napa hasanah fi ma ing dalam perkara siwahu kang saliyane Ramadan. Wa kadzalika lan iku kaya mengkene tadhauf utawa difu perlipatan itu asayatu te pira-pira kaelean. Jadi semua hasanat dilipatkan di Ramadan, tapi efeknya semua sayiat juga dilipatkan di Ramadan.
Wa kata malan nutupi sapa wa taala auliyahu ing pira-pira waline Allah fima ing dalem perkara benan nasi antarane manusa. Kala yahtakiru supaya ora nyepelekno sapa wong akeh ahadan ing suci minhum sanging annas. Wa kayat lubu lan supaya golek sapa wong akeh doa ing doa minhum sanging annas. Roja'a ayyusatifu krana arep-arep yen nepaki sapa wong alwaliya ing wali. Wala juzu mung ora menang lisaksin kedhe wong suci ayah kira ento nyepelekno sapa ahad. Sapa sakhs ahad dan wong suci minanasi sanging manusa. Di anahu korona saat temne wong layat tri orang ngerti sapa wong rubama huwa. Terkadang utawi ahad dan minanas iku min auliyai setengah sanging pira-pira banding birrul waliden. Tentu kita milih birrul waliden karena itu yang ada hadisnya misalnya ridho wa fi ridhul waliden. Tok maksiat juga sama. Ada maksiat-maksiat yang secara sharihul hadis itu ceplos hadis itu disebut mimma yusabbibu suhtawah, sesuatu yang menjadikan Allah itu tidak senang. Misalnya kayak dosa rentenir, dosa menyepelekan orang mukmin, atau dosa menghalang-halangi berjalannya kebenaran. Itu adalah kalimat-kalimat atau dosa-dosa atau perilaku yang Allah jelas ngendikan itu mimma yusabbibu sukhta, sesuatu yang dadekno bencine Allah. Nah, kemudian di luar yang sorry itu, di luar yang jelas-jelas itu, ada kemungkinan-kemungkinan yang didhawuhna Sayyidina Umar. Jadi eling-eling ya, jadi yang pokok itu tentu sharihul Quran wal hadis. Itu harus kita ikuti. Jadi ora usah kata manan, memang itu nyata. Saya ulang lagi ya. Nak ono sharihul Quran berarti ora usah katama, ora usah sesuatu yang dianggap disembunyikan kayak ridho wa firidul waliden. Nah, di luar yang sorry itu baru ada tebak-tebakan misteri, misalnya ada orang jadi wali hanya karena tadi misalnya ano ri ning dalan disingkrehno takut ri tadi mengenai orang muslim. Terus ada beberapa orang yang bahkan ditobati Allah hanya karena minumi anjing. Nah itu yang misteri. Tapi tentu misalnya kok ada pilihan wayahe ngombeni ibu yang kehausan. Terus gue spekulasi, wah tak ngombeni asuwe nek untuk ridane pangeran. Nah, itu kebodohan itu karena memperbandingkan sesuatu yang sorry ya dengan yang misteri. Jadi tetap kita milih yang sorry dulu Sorry itu yang eksplisit disebut Allah dan Rasul. Begitu juga menyangkut sukhtuwah. Nah, jadi resiko ngaji kitab-kitab yang berbau tasawuf memang seperti itu. Jadi memang kita tidak boleh terlalu tasawuf dengan makna yang ini ya. Jadi saya ulang lagi, apapun hebatnya Sayyidina Umar, itu tetap dawe proporsional. Jadi kata ma itu ya dengan makna di luar yang sorry. Soalnya lagi di luar yang sorry. Kalau yang sorry ya kita ikuti. Ya, jadi tidak semuanya disembunyikan Allah, tapi ada hal-hal sing jelas untuk ridhanya Allah. Kayak birrul walidain, mencari ilmu, terus ridho be qada qadar, terus ada beberapa yang sekarang ridho be qada qadar malah sangat tinggi makomnya. Jelas radhiyallahu anhum wa radu. Anak orang yang ridho terhadap keputusan Allah, Allah akan ridho pada dia. Itu jelas aturannya. Jadi, kue nak ridho be peparingnya Allah, maka Allah akan ridho ke kamu. Itu kan berarti satu taat yaitu ridho kepada Allah yang dadekno Allah ridho. Itu tidak jenis sing dikatama yang disimpan atau dirahasiakan. Jadi, alhasil pesan saya ngaji itu sing khatam karena ilmu itu ya mirip wong ngomong gitu. Jadi misalnya ono wong kelaparan, mesti nganggep yang terpenting bagi dia saat itu adalah makan. Mbok ono wong kehausan, yang penting saat itu ya minum. Terus kabeh diomongkan yang terpenting. Jadi kanggo diutang ya sementing ra ditagih. Nah, itu kan dene ora iso nalar, jadi ra iso nalar ono wong kok enake mangan sate iku mergo dene orientasine sing penting ora ketemu debt kolektor. Nah, semua akan dikatakan itu paling penting. Tapi tentu semuanya proporsional. Kenapa semua itu? Tapi ketika kita ngomong husnul khotimah, kita akan ngomong yang paling penting itu husnul khotimah. Tapi sebetulnya husnul khotimah sendiri kalau kita ngomong, apa artinya gue kepengen husnul khotimah?
Kemudian perilaku harian kamu tidak mengawal Islam, gak tahu ngitmai Islam, gak tahu ngitmai wong tua. Sementing orientasinya mau husnul khotimah itu kan ya keliru juga. Jadi walhasil kalau pesen semua yang ada di teks-teks kitab-kitab seperti ini KPU proporsional. Jadi katama ya dalam konteks yang katama. Tapi beberapa nyatanya Nabi ngendikan secara ceplos bahwa ridho Allah misalnya firidul walidain. Tidak ada kata makatamanan. Memang ada beberapa resep sangka Nabi ini loh yang menjadikan kamu diridhoi Allah. Misalnya ridho walidain, ridho Allah firidul walidain, ridho sama kodok qadar, terus mencari ilmu itu jelas di hadis ridon bima yasna, semua malaikat suka kalau ada orang mencari ilmu. Itu tuh hal-hal yang Allah menjelaskan secara detail, secara sorry, secara ceplos, secara eksplisit bahwa itu semua mahal ridho, sesuatu yang dadekno ridane Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wali juga sama, Allah menyembunyikan walinya di antara manusia supaya orang gampang menghormati semua orang karena bisa saja dia itu wali, semua orang berpotensi wali, tapi tentu kan ada orang-orang yang jelas rawali, orang ini ketoro, kelakuannya ketoro, terus itu kan ya katama itu ya yang potensi. Tidak karuane wonge pemabuk, sering menyepelekan Allah dan Rasul, pemene ra salat terus. Tapi kan iso wae wali. Wah itu sudah terlalu gawe-gawe cara Jawa itu, karena itu nggak masuk kategori katama tapi jelas. Itu juga wakata mal mauta fil umri, terus ya dan seterusnya. Nah, masalah Lailatul Qadar juga di sini berlebihan. Maksudnya berlebihan itu Allah menyembunyikan Lailatul Qadar di semua Ramadan. Ya tentu pendapat itu mau proporsional karena kita tahu di semua teks hadis sahih tetap keyakinan ulama Ramadan untuk Lailatul Qadar itu setelah tanggal 20 sampai 30. Asyrul awakhir. Nama al-asyrul akhir. Cuma ada orang yang mungkin persyaratannya Allah kowe tak kei tapi syaratnya ibadah ngetuk mulai tanggal 1. Ya, tapi tetap saja Lailatul Qadar itu fil asyril awakhir di 10 terakhir. Tapi tetap soro setare dimulai ibadahnya, maksudnya setar nih ibadah dimulai 1 sampai 20. Tapi nak kowe misalnya duwe potensi, tapi bisa saja Lailatul Qadar jatuh tanggal 1, yaitu kharqun lil ijma' atau kharqun lil muttafaq alaih atau kharqun di jamaahiril ulama. Kamu berarti balelo atau merusak konsensus ulama sing darani Lailatul Qadar fil asril awakhir. Jadi ngaji karena kita tidak mungkin mengkhorku ya merubah. Jadi apapun hebatnya kita misalnya sholat Lailatul Qadar mulai tanggal 1, soalnya Lailatul Qadar tanggal 2, ya nggak bisa seperti itu. Tetap kita meyakini fil asril awakhir. Ya jadi resiko kita tasawuf memang apa ya hati-hati ini kadang berlebihan. Kita tetap meyakini sing sorry, saya ulang lagi sing sorry, sing ceplos. Misalnya Kanjeng Nabi ngendikan Lailatul Qadar itu fil asril akhir, fil asril awakhir. Imam Syafi'i memilih sing autaruhu sing ganjil. Terus ada ulama yang memang milih 27. Ya sudah kita ikuti saja seperti itu. Meskipun tentu tadi karena Lailatul Qadar sifatnya pemberian ya yang mungkin Allah juga punya kualifikasi, misalnya sing tenanan mulai tanggal 1 dikai sing mapak langsung tanggal 27 dianggap wong nakalan. Maksudnya kan iso wae memang aturannya seperti itu apa. Ketika mana sing ibadah mulai tanggal 1, barat orang masak itu ya nyediakno kayu bakar berproses nanti mangan. Nah sing ora proses itu sono mangan terus toko-toko njuk melok mangan. Nah, itu kira-kira ya pantese piye ngoten. Ya itu. Jadi saya mohon sekali semua teks hadis itu proporsional karena hadis tidak hanya ini. Misalnya Allah itu menyembunyikan ridhonya. Jadi orang tidak akan tahu Allah ridhonya di mana. Yaitu ya keliru kalau kaidah itu umum karena ada beberapa hal yang disebut Nabi jelas ridho Allah misalnya firdal walidain itu jelas disebut ya kita harus ikut bahwa luar biasa proses ridho walidain menjadikan orang tua kita ridho.